Sanibonani. Ninjani? Sanibonani. Sanibonani. Ninjano. Sanibonani webalandeli bami. Yebalandeli ninjani. Ninjano. Sekufike mina njalo umkhuthazi madoda. Akelithi izandla sibona abajabulileyo. Akelithi izandla ke sibona abajabulile. Hayibo. Ngiyabona njalo wethu, ngiyabona nawe ngiyabona. Sengifikile. Ingonyama kaMahlangu, isicwane esidula esandla safotoza oselesa ngethela kezindawo. Yina njalo wethu umkhuthaza amadoda amathanda. Abanye bathi ngumkhuthuzi, angiyena umkhuthuzi, kodwa ngumkhuthaza amadoda. Yizwa abanye bathi kanti usengubanike loyo, abanye bathi ngumkhuthazi wabenza, angiyena umkhuthazi wabenza kahle. Bona-ke loyo wathatha igama lawo wathi umkhuthazi wabenza kahle. Mina-ke umkhuthaza amadoda. Ndakazwe indaba awuthanda ngithi esilobela elahleka ethimbambile ngosogwala emaboleni elwagwelo ngithi bayangazi ngithemkayo ngiyamemeza njalo mina ngithi sengelile ngiyakhothama kini makhohlwa yamande efila buso amalala njawonye umalobela luphakathi nakufuneka kini madoda ngithi sengelile ubani ozoyimela le nduku ngithi ngayivika le nduku nasi nunu baleka wethu ngithi sengelile ngithi baba kamkhuthazi ngithi awuyeke le ndaba yakho le uthatha imali ngithi uthatha imali onike izintombi zakho abantwana balambe ekhaya ngithi awuyibheke le ndaba yakho yangiqwashisa wemadoda yanixwayisa webomama asondele abantwana emakhaya. Kusho mina-ke abantu bathi ngizokhuluma kakhulu, kanti-ke hhayi cha, angikhulumi kakhulu. Ngizile nje namhlanje ngithi yole ngoma bafowethu zonikeza yona, ngithi ngicela isapoti yenu nize nibe kwazi ukuthi khona umkhuthazo. Ngala ngisapota ngizolenza izinto ezimnandi. Awuthi-ke awuzwe kancane-ke ngithi mina hhayi-ke ngizonenzela into ezimnandi, konke enikufunayo ngizonenzela bafowethu, ningakhathali, khona okukhulu okuzayo. Cela ningisapote, ngiyabonga basoko wethu.
Nhliziyo yami muxolele, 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 nhliziyo yami muxolele. Nhliziyo yami muxolele,